Prezidente Repúblika fó pose ba Embaixadór Timor-Leste ba Laos no Bruxelas ho reprezentante permanente Timor-Leste ba Uniaun Europeia. Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Populár Laos, João Freitas de Cambra, hodi troka Embaixadór Filomeno Aleixo da Cruz no Embaixadora Timor-Leste ba Reinu Béljika ka Bruxelas, no asume knaar reprezentante permanente Timor-Leste ba Uniaun Europeia, Maria Lourdes Bessa, hodi troka Jorge Camões. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten, diplomata na'in-rua ne'e iha esperiénsia barak no kapasidade, nune'e sei asume knaar ho di'ak hanesan reprezentante Estadu Timor-Leste iha estranjeiru. Nomeasaun ka tomada de pose ba ita-nia embaixadór sira-ne'e importante tebetebes atu kontinua papél diplomasia no polítika esterna Timor-Leste nian, ne'ebé ke ita iha ligasaun ho mundu, relações multilaterais, programas de cooperação iha nivel hotu-hotu, bilaterál, multilaterál, importante tebes, ne'ebé prinsipalmente Uniaun Europeia iha papél ida ke importante, i mós Laos mós iha ita-nia relasaun diplomátika ne'ebé ke harii metin ona. Atu informa ita-boot sira katak sira embaixadores já de longa experiência diplomática, de carreira, i embaixadora mós iha papél barak, mesmu foi também vice-ministra para Assuntos Negócios Estrangeiros, ne'e mós embaixadór João Cambra, ne'ebé ke ita-nia esperansa Timor-Leste, hanesan país ida ki'ikoan, mas ita-nia lian, ita-nia vós Timor nian iha mundu, iha países hotu-hotu, ita-nia kooperasaun multilaterál bele iha efeitu ida ke di'ak liután, mais koerente, mais efikás ba ita-nia relações diplomáticas, ita-nia polítika esterna. Embaixadór na'in-rua ne'e hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste no promete durante hala'o misaun sei hametin relasaun bilaterál no sei kria, reforsa kooperasaun sira. Prioridade ne'ebé ke ha'u iha, tanba ha'u bá ne'e bá troka ita-nia embaixadores, ita-nia embaixadór iha ne'ebá, ne'ebé halo servisu tiha ona. Ne'ebé ha'u sei bá fó kontinuidade ba programa ne'ebé ke la'o ona iha ne'ebá. Liuliu iha área kooperasaun ekonómika, ita asina tiha ona kuadru de kooperasaun ekonómika, ou akordus lubuk ida ke ita asina tiha ona, maibé karik seidauk iha implementasaun iha parte ita-nian, ha'u sei fó kontinuidade para atu bele tama implementasaun, nune'e parte rua ne'e bele hala'o akordu sira ne'ebé ke asina tiha ona ne'e. Buat ne'ebé ha'u atu halo é dar continuidade ba kooperasaun, ba relações bilaterais ne'ebé ita hahú kleur ona, iha ne'ebá iha bilaterál ho Reino de Bélgica, iha mós multilaterál, ita sei akompaña buat dezenvolvimentu hotu ne'ebé akontese iha União Europeia. Fundamentál liu mak kontinua saida mak ita hahú tiha ona i esplora dalan ba estende tan ita-nia kooperasaun, liuliu tuir prioridades ita-nia governu nian, hanesan atrai investimentu internasionál, haree ba áreas de dezenvolvimentu, dezenvolvimentu rurál, dezenvolvimentu nasionál, no mós, saida, climate change, i área sira ne'ebé, hotu ne'ebé prioridade ba ita-nia governu, ita buka dalan para atu kontinua ne'ebé iha tiha ona i aumenta tan ba buat ne'ebé bele lori benefísiu mós ba ita-nia país. Em relasaun ba União Europeia, ita-boot sira mós hatene, ita iha misaun boot ida husi União Europeia iha Timor-Leste, no kooperasaun lubuk ida ke ita hala'o tiha ona, ne'ebé akompaña nafatin no mós akompaña situasaun rasik iha União Europeia, tuir situasaun internasionál ne'ebé agora daudaun iha ho konflitus lubuk ida, ho dezentendimentus lubuk ida, para atu mantein mós ita-nia governu bem informadu kona-ba situasaun ida-ne'e. Antes ne'e mós, Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Populár Laos, João Freitas de Cambra, hala'o nia knaar nu'udar Embaixadór Timor-Leste iha Tailándia no Myanmar. Enkuantu Embaixadora Timor-Leste ba Reinu Béljika ka Bruxelas, Maria Lourdes Bessa, antes ne'e mós asume ona kargu hanesan Embaixadora Timor-Leste ba Suísa. Agostinho da Costa, GMN.